Conseil problème bee tara kabiriŋ a loota fo bii. A bee mu ɲiŋ jiyo la problemoo ti. Anduŋ marché ite musoolu meŋ ka ɲee waafi, ɲee niŋ jii le ka taa. Aniŋ i te stop la noo wo la. Saayiŋ ɲiŋ ne ye problemoo ke, wo le ye a tinna jiyo ka finti. Kabiriŋ a loota, marché loota, i ye a je ko jiyo ɲiŋ problème, ntolu la problème bee naata ke jiyo le ti. Anduŋ ɲiŋ jiyo le ka ntolu la income taa. Jiyo le ka ntolu la income taa. Because niŋ i naata ɲiŋ na filoo baa kono jiibee, n na expenditure i ye meŋ dii ntolu la, ka ɲiŋ filoo meŋ dii ntolu la, comme ɲiŋ na expenditure meŋ, i maŋ jii saboo dundi. Bari nte ka problème meŋ faŋ blame, niŋ i naata a jiibee, problème faŋ bee, area council la saabu. Fo i maŋ expert soto baŋ through their feasibility studies? Bari kabiriŋ marché ka naa, jamaa le ye jaŋ feasibility studies ke? Itolu loŋ, file doo faŋ be jaŋ, ŋa a samba governor yaa, itolu meŋ be a sign, i bee too be jee. Fo i maŋ site soto? Yeah. Kodi ite la jeeroo to, i la kamfaa daameŋ meŋ ti, wo meŋ ye a tinna i maŋ tara ɲiŋ dookuwolu ke kaŋ, comme i ye a sign ɲaamiŋ nuŋ. Kodi ye a tara, kodi i maŋ a miira fanaŋ, ali buka demandoo meŋ fanaŋ dii la, kodi wolu fanaŋ mu wo saabu baŋ? Ɲininkaaroo loŋ. Haa, tooɲaa. Haa. Because niŋ itolu fanaŋ maŋ diyaamu la, niŋ i ye a miira, i ka ɲiŋ ne fo ko, percentage be jee, Fish Market ɲanta ka meŋ dii la. So, saayiŋ i buka wo dii la. But Fish Market fanaŋ ko, service meŋ ɲanta meŋ render yaa, i buka wo ke. So, saayiŋ ali ye wo kuwo laa ɲaadii le? Wo le ye a kuntu. Fish Market, ŋa tirakitoo le bii, ŋa a soto, n diyaamuta mansakundaa, ŋa safeeroo ke mansakundaa, mansakundaa ye tirakitoo dii n na. N ka naa wolu ɲaamoo koo. N ka naa n ka a fayi n faŋo ye. N ka naa n ɲanta kodoo meŋ dii la, n ka feeroo saŋ wo la, n ka naa tirakitoo maintenance wo la. N ka naa ɲaamoo fayi. Aniŋ tirakitoo niŋ i ye a jiibee bii, a nafaa warata area council dii naŋ ntolu ti. Ntolu niŋ i naata a jiibee, ntolu la ɲeekuŋo, moolu le ka naa a kamma ka taa manufacture, a ka a ke siisee la domoroo ti. Niŋ i taata jee, i ye a jiibee, i be a je la a ke paana baalu kono. Ɲiŋ marché bee, ka bo naŋ Ɲambayi, ka bo naŋ Neema, garaasoo kono, half bee ka naa ɲaamoo fayi jaŋ ne to suutoo. Ɲiŋ tirakitoo kono. Niŋ i maŋ lafi la suutoo, i ye naa, i ye moolu je. Moolu niŋ sayikuloolu niŋ sareetoolu ka naa ka ɲaamoo fayi jee. Fo wo mu ntolu la dookuwo le ti? Wo maŋ ke ali la dookuwo ti. And we are responsible only for fish waste. Aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ na premises kono. Yeah. Aniŋ tirakitoo jiibee trip fula, trip saba ko le ke. Ɲeekuŋ dammaa soo soto noo. Niŋ i naata marché bee kono jiibee, dulaa ti jee miŋ ye a loŋ ko i ye a allocate pour ɲaamoo fayi dulaa. Niŋ i ye fitiroo ke peut-être i bee ka naa jaŋ ne to i ye naa a fayi jee. Ɲaamoo fayi dulaa te marché kono, ka bo naŋ tenaŋ fo ɲaŋ, a mu ntolu loŋ. Ntolu la jaŋ dammaa loŋ. Niŋ ntolu fanaŋ kamfaa la luŋ doo, niŋ n loota jaŋ luŋ miŋ na jaŋ, niŋ n ko moolu la ɲaamoo fayi la jaŋ, diyaamoo miŋ ka ke i buka a loŋ. Yeah. Nte ka a fo ali bula jee, n bee be ɲoo kono le. Ɲiŋ marché jose tompoo loŋ Brikama Area Council kono. Niŋ ɲoo moyi, jaŋ te operate noo without the consent of Area Council. Don't forget to subscribe, like and Bari ko jiyo le ka ali la income bee taa. A ka taa ɲaadii le? Because every 3 days, you have to take four or two trips. Ali ka wo joo jelu le la? N ka a joo trip o street, i ka a charge nuŋ 3,500 le la. Naata i ka disposal ke Brikama jaŋ. But naata i buka disposal ke Brikama jaŋ, i maarii ka a fo 4,500 or 4,000 dollars. I ye a je le. Every 3 days, jaŋ n na income ka bo galaasoo bala aniŋ taabuloo n ka miŋ rent baanaŋ baanaŋ le yaa. So, n ka miŋ soto jee, niŋ ŋa cash power saŋ wo kono, too miŋ ka n ɲanta ka wolu maabo, ŋa staff soolu joo, ŋa maintenance ke wo kono. Wo ɲiŋ naati ntolu batandi. Aniŋ niŋ i naata fenkoo fanaŋ kono jiibee, jii saboo maŋ tara ntolu la expenditure kono. A maŋ tara jee. Aniŋ mostly, monthly jii saboo n ka a saŋ out of 80 something thousand, 90 something thousand dollars. Wow. Whereby i la monthly sales buka tambi 300, 350,000. I la cash power be tara 200,000 plus la. So the little amount i ye salary joo kono, miŋ ka tu ite bulu is very few. That day, paaraalu fee naŋ. Ntolu faŋ ko n na staff soolu ye wuli naŋ jaŋ 6 o'clock pour teni musoolu ka fendoo ke. N si i bayi. Musoolu naata ne, i ka i wura moolu ye, baamaa ɲolu, i ka i wura moolu ye naked. Paaraalu borita. Ntolu fanaŋ borita because i ko i ka i dankaroo. Ok. Saayiŋ n be a fee ka i ɲininkaa fannaa miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko ŋa a moyi le, musoolu ko, juuti fula le ka taa ɲiŋ marché to jaŋ, ali la ɲiŋ fish market la area la. Juuti fula ka taa jee ɲaadii le, ali ka wo taa ɲaadii le? Fo ate la kuwo taa baŋ, fo area council la kuwo taa, fo ɲiŋ ali ka a siyaa le baŋ? I want to know. Tooɲaa. Juuti fula ka joo jaŋ. Ka jelu le collect musoolu bulu? Dalasi 5. Dalasi 5. Janniŋ wo ka ke. Janniŋ wo ka ke. So, ŋa wo proposal dii, n naata n siita meeting daa. So, kabiriŋ meeting daa, n taata jee, ŋa taa musoolu le ka fitaroo ke. Kanjoo niŋ ɲiŋ fenkoo, niŋ i be, instead i ye fitaroo ke i ye taa de. Niŋ i fitaroo ke, peut-être i ka a ke buusoolu kono, i ye a siti, i ye a ɲoki ɲiŋ jiiboori siloo kono. Jiiboori siloo kono. I ye a je le. Sukoo start ka commence. A ye sere kumandi la. A ko, n ko, Miŋ ka ke marché kono saayiŋ, a bee ka ke. Niŋ musoolu ka sii daameŋ, i buka soŋ ka jee fita. Aniŋ i ye fitaroo ke fanaŋ, dantaŋo meŋ ka fitaroo ke, i ka fitaroo ke le i ye a dundi n na kotoolu kono. So saayiŋ niŋ a tara wo be ke la, saayiŋ ntolu fanaŋ na feŋ ke la le. Because i kana juuti kele ke i bulu i ye taa, ntolu, anduŋ fitaroo ntolu le ka naa marché fita. Ntolu le ka naa jee saba. So niŋ ka ke, ɲiŋ problemoo ka laariŋ ntolu kaŋ. Saayiŋ niŋ musoo wo musu siita area council fish market premises kono, i ɲanta juuti joo la le, ntolu fanaŋ wo kodoo taa n ka naa jee saba wala n ka naa sokoolu bondi a la. Okay. International TV. We have our own premises whereby nuŋ musoolu ka daameŋ nondi. So n naata a fo musoolu ye n ko, saayiŋ niŋ a tara n ko ali be sii la n na dulaa to, ali be 5 dalasi joo la ntolu ye a la. Okay. Because ntolu te soŋ na fanaŋ area council naa fo n na tep-tepoo kaŋ, i ye a koleke, ite ye a samba, anduŋ i buka development ke moolu ye. Jee miŋ jii saboo, miŋ jii saboo ti. So, maaloo i buka naa wo saba. So, anduŋ fayiloo kono. Ali ye fayiloo soto jaŋ ne? Ŋa fayiloo soto jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a indicate la ko fayiloo fele. Okay. N baadiŋolu, komiŋ ali ye a loŋ ɲaamiŋ, kuwolu be jaŋ ɲaamiŋ, nafa ka a bee bondi ɲoo to. Jumaa loŋ Aissatou Tamba ti, n ka wo le je jaŋ foloo. Aissatou Tamba is the then manager. Okay. N ka miŋ je safeeriŋ jaŋ, wo loŋ operation and management instructions, wo le be safeeriŋ jaŋ at this point of time. So, niŋ ali ye a jiibee fayiloo ɲiŋ kono foloo, miŋ be safeeriŋ jaŋ, wo loŋ operation and management instructions. So, ŋa taa ŋa a jiibee, kuwolu be jee ɲaadii le, I think wo be important. So, fayiloo ɲiŋ yitandi moolu la, ŋa a jiibee miŋ be jee. Minutes of understanding. Okay. So, i ka miŋ fo jaŋ ko, wo le be jaŋ. The review of the memorandum of Brikama Fish Market. I ye a je le. Ŋa wo je le, haa. This is the review of the memorandum of Brikama Fish Market. Market, haa. The status, Brikama Fish Market. Haa. The principal activities. You don't have management structure. These are the activities. Of course. So, niŋ i ye ɲiŋ bee read, miŋ kummaayaata jee wo le ɲiŋ two sentence. I ye miŋ ke jee. I ye miŋ ke jee. So, niŋ i naata jee ko, the garbage should be collected by the Brikama Area Council twice a day. Okay. I ye a je le. Okay. Niŋ i naata jaŋ ko septic tank should be empty by Brikama Area Council whenever it is possible. This book was written by who? This book was written by Japanese. Japanese and the Gambia government. Ɲiŋ mu marché la problem, wo loŋ jee taa dulaa, jee niŋ a borita ka findi. Bari jii bori sila, a ɲanta taa niŋ daameŋ na, a te jee. Hani i be wo la ɲaa wo ɲaa, bari maadaama miŋ be problemoo solve la, niŋ jii siloo maŋ soto, miŋ ye a loŋ ko a be sinna, ɲiŋ jii problemoo te baŋ noo, because marché loota dulaa le to, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ka loo jee, jii siloo te jee. Anduŋ wo capacity te ɲiŋ buŋ kono pour que wo jii siloo siŋ. Anduŋ m maŋ a fo capacity be area council bulu, i ye a fo ko capacity te i bulu pour que jii siloo siŋ. Saayiŋ ntolu be miŋ ke la, appeal ke mansakundaa kaŋ pour i ye maakoyi, pour wo jii siloo siŋ. Ɲiŋ marché problème bee tara kabiriŋ a loota fo bii, a bee mu ɲiŋ jiyo la problemoo ti. VM Show, m be ali fee kanoo le la. VM Show, m be ali fee daloo le la. VM Show, ali naa naŋ jaŋ niŋ m be sala walla kanoo faŋo le dunta n na, ɲiŋ ye n jusoo tumbu. VM Show, m be ali fee kanoo le la. Muna VM, m be i fee daloo le la. A pacaki, ali a foloo de, wo bitoŋ diŋo ɲiŋ. VM Show, waatoo te jee de. Ali ali bulu kondiŋo diki jee, ali ka a foloo. Wo wuleeriŋ diŋo ɲiŋ. Ali wo diki de, ali ka a foloo de. VM Show, Ɲancoo bi jee, D-Jobs bi jee, VM bi jee. VM ye meŋ dati, ali si a continue. Ali ye meŋ dati, kendoo le mu. Niŋ i ye kendoo dati, i be kendoo le tara la i ɲaato. Jaliba Kuyate ye a fo, a ko i nama naŋ wula kono ɲinoo balundi la, kare si suu kono ɲinoo balundi. VM International TV, jali ŋa ali kontoŋ ne, n sewo tala kuwo la. Assalamu alaikum, jiibeerilaalu, hani bii doroŋ, ka ali welcome naŋ kotenke VM la kacaa dulaa. Jaŋ ne mu fannaa ti daameŋ ye a loŋ ko n ka kacaalu ke kuu la meŋ ye a loŋ ko a si n na bankoo nafaa noo le. Bii n naata daameŋ wo le keta fish market ti. Bari niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, walla atolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, ali be a realize la le ko Brikama Fish Market, area council koolu ye i tuumi le ko i maŋ tara dookuwo la. Anduŋ ŋa a je le jiyo fanaŋ ka tu boriŋ boriŋ na dulaalu bee to, marché taata fo a bee sunkanta. So area council koolu ye miŋ yitandi, i ko fish market faŋo naŋ bo la jaŋ ne. Anduŋ moo doolu la fooroo to, i ko fish market faŋo maŋ loo kuu. Woto saayiŋ niŋ miŋ be jaŋ, ate mu dookuulaa ti jaŋ, anduŋ a ye jaŋ kuwolu fanaŋ loŋ ne, anduŋ a A fanaŋ be a faŋ fo la moolu ye le exactly muŋ ne mu a la dookuwo ti, bari i ko chocolate faŋo ka diyaa Amari daa la kono. Duŋ wo le ntolu faŋo sii jaŋ. Woto saayiŋ, i niŋ moolu si ɲoo kontoŋ foloo foloo, wo koolaa i ye i too fo moolu ye, anduŋ i ye a fo moolu ye muŋ ne mu i la dookuwo ti Fish Market kono jaŋ. Assalamu alaikum. N be ali bee kontoŋ na, n too niŋ, nte too mu Ablaye Touré ti. N be dookuwo la Brikama Fish Market. Ok. As an accountant. Ok. Ok, bari kabiriŋ project wo commence la, nte bi jaŋ ne. Ok, project wo fanaŋ looɲaa. N si feŋ fo noo moolu ye jee le, miŋ be a tinna moolu si a loŋ project wo loota ɲaameŋ. Ok, ɲiŋ project wo, according to the records, a loota ɲaameŋ, Japanese olu le sponsor the Gambia government. They give them grant pour ka marché ɲiŋ loo. Bari i ye ɲiŋ ne fo, ŋa workshop o miŋ ke, janniŋ i ka ntolu taa dookuwo la. I ko marché ɲiŋ kabiriŋ a naata, i ye feasibility studies le ke. Marché ɲanta loo la daameŋ. I ye coastal areas olu bee jiibee. I naata Brikama jaŋ kotenke. I ye Brikama marché jiibee. Bari i ye a jiibee ko Brikama, niŋ i naata a jiibee West Coast, ɲee miŋ ka domo jee, mostly a ye post harvest soto baake le. Because ɲee waafulaa kendoo maŋ tara ɲee baana baanoo le bulu. Dulaa te i bulu, i be ɲee waafoo ke la daameŋ. So kabiriŋ i ye i la moolu ɲiŋ evaluate, i naata a jiibee West Coast, baana baanoo miŋ bi jee, Gambia bee kono a maŋ tara dulaa to. So i ko ɲiŋ marché, niŋ i si a soto noo, i si a loo noo West Coast le. So West Coast, i naata taa area council pour ka dulaa ɲiŋ ɲini. So dulaa ɲiŋ ɲininta wo le ɲaama, fo i naata jaŋ allocate i ye. According to the source ŋa miŋ moyi nuŋ minnu ye jaŋ loo, ka jaŋ faŋ soto a keta problème o ti. Governor naata intervene pour moolu naata jaŋ naata soto. Bari niŋ i be a jiibee kaŋ, ate ntolu maŋ tara dookuwo la, ntolu maŋ jaŋ kalamuta. Bari i ko i naata feasibility studies ke. Fo ɲiŋ marché fo a si loo noo jaŋ ne baŋ, fo a te loo la noo jaŋ. Japanese o, according to Japanese, a la foroo to. I ko i naata a tandi i la ko, i ye information miŋ soto, ko Brikama ye maŋ sewage system o soto, komi Banjul be ɲaameŋ. Bari i ye ɲiŋ ne fo i ye ko, project doolu be pipeline o kono. Wo mu sewage system o le ti. Janniŋ project o be loo la, i be wo kono project o ɲiŋ baŋ na pour ka a connect. Saayiŋ niŋ ɲiŋ banta a ma, a be connect la wo le to. Yeah. So, jumaa le be wo fo kaŋ, jumaa le actually be wo fo kaŋ? I ye a loŋ niŋ i naata area council jiibee, kabiriŋ marché ka loo aniŋ bii minnu bi jee, nte le miiraroo to, different management loŋ. Minnu be jee nuŋ jee, aniŋ minnu bi jee, i maŋ kiliŋ. Anduŋ nte le miiraroo to, niŋ a tara ko area council ye proper records keeping ke, ɲiŋ marché la kuu ti jee miŋ be i kumpa la. Because marché la loo maŋ area council kumpa. A maŋ area council kumpa. A maŋ a kumpa. Itolu le kuwo bee supervise fo a loota. Even the staff ka a taa ɲiŋ marché to, advertised by area council. Interview keta area council le. Kuwo bee keta area. Documents olu bee submit area council le. So niŋ area council maŋ ɲiŋ marché la kuwo loŋ, a ka nte jaahali le. Bari saayiŋ miŋ ye nte jaakali, wo le ɲiŋ ti ko marché saayiŋ a taata fo to the extent that jiyo maŋ taa dulaa soto. And wo jiyo la taa dulaa ɲiŋ a ye sunkaŋo kafu jee le. Ok, niŋ i naata ka a jiibee fanaŋ, a la other end, area council office o faŋo bi jee, and wo dulaa ɲiŋ is full of water. Jiyo siyaata jee baake le. Muŋ ne ye wo saabu? Miŋ ye wo saabu wo le jiyo maŋ taa dulaa soto. Bari jiyo ɲiŋ taa baliɲaa, n ka wo le fo i ye teŋ. Kabiriŋ marché loo paleeta, ɲinnu ye sewage system olu build jee. That sewage system with the link to the drainage system, miŋ be a ko marché jiyo ɲiŋ ɲanta bo la a ye finti. So ɲinnu ko kabiriŋ marché ɲiŋ loo paleeta, i taata jee ko council le ko, ntolu lafita marché la jiibori siloo ɲiŋ ne connect la. Miŋ be a tinna niŋ marché operation o commence, ɲinnu be blower le mala la. That blower be pump the water, the waste water. Wo waste water wo bo la through the channels. A ye taa finti ɲaamoo kono, a ye taa le doona side jaŋ. So kabiriŋ ko doo pareeta, so i maŋ naa wo tandi la ko saayiŋ teŋ, marché maŋ sewage system o ɲiŋ soto. Aniŋ i ye dulaa loo ɲaameŋ teŋ, i ye a loo komi Musa fee, jiyoo maŋ ɲaŋ ka loo. Jiyoo ɲanta ka pompi. Saayiŋ problème miŋ keta saayiŋ fele marché ɲiŋ loota, saayiŋ i be ke la ɲaadii le? Wo le mu ɲininkaaroo ti saayiŋ. So, ko kabiriŋ wo keta, Japanese o fo ko saayiŋ i be ke la ɲaadii le? Because saayiŋ de ɲiŋ loota jaŋ, a te wutu la. So saayiŋ jiibori siloo maŋ soto. I ye a loŋ ne ko moo wo moo bi naa dookuwo la ɲiŋ marché to jee, i be problème o soto la. All the management bi naa problème jaŋ, jii ko problème o bi naa jaŋ. So, i ye ɲiŋ ne fo ko saayiŋ, i ye pipe le laa marché kono, niŋ i taata jee, wo moolu siiriŋ daamiŋ. I ye pipe le laa. Kabiriŋ i ye pipe le i ye i soo, i ye a loŋ ko wo, that will not serve for only 1 month. Problème o bi naa. Okay. Because jee maŋ taa dulaa soto. A ɲanta taa la miŋ daameŋ, i taata rent kota ti i ye a yitandi i la. So kabiriŋ i ye rent kota tambindi, i ko no, ɲiŋ te connect la jaŋ. Saayiŋ, n nafeeta ka i ɲininkaa miŋ na, muŋ ne mu atelu la connection ti with area council at the moment? No, ŋa dulaa koyindi. Ok, wo dulaa ɲiŋ koyindi, wo koleŋ. It's not jee. You understand? So kabiriŋ wo keta, so marché start to operate. Kabiriŋ marché operate ta, one day, 1 year, 1 month, 2 months. Ɲiŋ marché la waatoo former management ne bi jaŋ. I la first report ŋa miŋ je is concerned about this water. Wo le ɲiŋ ti ko jee maŋ taa dulaa soto, jee fele a ka bori. I ye a je le. So i naata planoo ke, puru miŋ be a tinna ko jee ɲiŋ i si a saba noo. Phases naata, niŋ naata, jaŋ management siita with the area council. Puru miŋ be a tinna i ko truck tiyo niŋ a ka diyaamu, a ka naa ka a saba. Bari niŋ wo project wo maŋ naa taa noo. So area council naata fanaŋ sii, niŋ itolu fanaŋ problemoo, so management o miŋ bi jee ka i call, i ka naa naata motoo be i bulu. Bari ka taa 5 years le motoo te area council, or 3 years motoo te i bulu. Jii saba motoo te i bulu. N ka a haya ɲaameŋ, i ka a haya wo le ɲaama. You understand? So motoo te i bulu. So wo problemoo ɲiŋ wo le be laariŋ jaŋ. Miŋ mu marché la problem wo loŋ jee taa dulaa, jee ɲiŋ te bori la ka finti. Bari jii bori siloo, a ɲanta taa niŋ daameŋ na, a te jee. Anduŋ marché maŋ wo capacity soto puru i ye a loo. Anduŋ ŋa a loŋ ko area council fanaŋ maŋ wo capacity soto puru i ye a loo. Saayiŋ ɲiŋ ne ye problemoo ke, wo le ye a tinna jee ka finti. Kabiriŋ a loota, marché loota, i ye a je ko jiyo ɲiŋ problem, ntolu la problem bee naata ke jii le ti. Anduŋ ɲiŋ jii le ka ntolu la income taa. Because niŋ i naata ɲiŋ na file o kono jiibee, na expenditure i ye miŋ dii ntolu la, ka ɲiŋ file o miŋ dii ntolu la, comme ɲiŋ na expenditure miŋ, i maŋ jii saboo dundi jee. Bari i ko jiyo le ka ali la income bee taa. A ka a taa ɲaadii le? Because every 3 days, you have to take four or two trips. Ali ka wo jiyo jelu le laa? N ka a jiyo trip o is three, i ka a charge nuŋ 3,500 le la. Naata i ka disposal ke Brikama jaŋ. But naata i buka disposal ke Brikama jaŋ, i maarii ka a fo 4,500 or 4,000 dollars. I ye a je le. Every 3 days, jaŋ na income ka bo glass o bala aniŋ taabuloo ka miŋ rent baana baanoo le yaa. So, n ko miŋ soto jee, niŋ ŋa cash power saŋ wo kono, too miŋ ka n ɲanta ka wolu maabo, ŋa staff soolu joo, ŋa maintenance ke wo kono. I ye a je le. Cash power, n lafita i ye budget ɲiŋ explain. Comme niŋ i ko i ka cash power saŋ, i ka a saŋ jelu le la? I ka feŋ feŋ dépense jee. Puru Gambian, a ye ko Gambianolu ma ko ɲiŋ ne be keriŋ fish market la, aniŋ ɲiŋ ne mu fish market fanaŋ na problemoo ti. For example, niŋ i ko n ka cash power saŋ, i ka cash power saŋ jelu le la, aniŋ a ka ali saafu jelu le la, puru moolu ye wo loŋ. Kiliŋ, fulanjaŋo, ali ka moto meŋ taa puru ka naa ka jiyo ɲiŋ feŋke, wo ka ke tili jelu le ti? N nafeeta ka wo bee loŋ ne. Wo dulaalu ɲiŋ, n nafita wo dulaalu seneyandi. Mostly niŋ a be a ɲaama, every 3 days le a ka ke. But mostly n ka koleyaa kuu baa le soto jee. Ok, meŋ koleyaa kuwo ɲiŋ. Koleyaa kuwo mu ɲiŋ ti. Waatoo doolu n ka motoo faŋ, puru ka motoo soto, miŋ bi naa feŋkoo ke la n ɲe, sabaroo ke la n ɲe. Problemoo loŋ. I ye a je le. Niŋ n ka miŋ taa mostly, niŋ ŋa a call a ka a fo a busy ta le. Or n na motoo panta le. We have four or five people. Anduŋ secondly, miŋ na ka ke problemoo ti, niŋ miŋ meeta a kaŋ, wolu dalita jaŋ na le. Bari niŋ moo wolu soto ka motoo bondi naŋ fo Serekunda, a ka a drive naŋ, a ye naa fo jaŋ. A ye naa a sabaroo ke, a ye taa fo muruŋ, a ye taa boŋ fo Serekunda. Niŋ i buka beŋ price la, because i ka n charge miŋ almost doo ka a fo $6 or 7. Because ɲiŋ doŋ wo taa fele jaŋ, wo niŋ a wulita a ka naa Brikama le direct. Ok. I ye a je le. Aniŋ saayiŋ de tankoo ŋa moo soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko Brikama jaŋ, a fanaŋ naata tankoo soto. Saayiŋ wolu ka a bula n ɲe 3,000 ne la. But every 3 days n ka a saba, niŋ i maŋ a saba a loŋ ko jii be duŋ na moolu yaa le. Anduŋ wo mu ntolu la koleyaa kuu baa le ti. Wo ka n barandi baake le. A ka n na income hafoo bee le taa. Niŋ i ye a jiibee cash power miŋ te buka diyaamu, because i ka glassolu waafu. Niŋ i ye glassolu waafu, if you have 13,000, you buy cash power 10,000 dollars. That 2,000 wo n ka miŋ maabo, aniŋ taabuloo, n ka wo le laa ɲoo kaŋ ŋa jee saba. Ŋa n na staff soolu joo wo le kono. Ok. Aniŋ ka petty expenditure miŋ ye a loŋ ko ɲanta ke bee ka ke wo to, aniŋ maintenance of the feŋko, n ka wolu bee ke wo kono. So, ɲiŋ naata ntolu batandi. Aniŋ niŋ i naata feŋko fanaŋ kono jiibee, jii saboo maŋ tara ntolu la expenditure kono. A maŋ tara jee. Aniŋ mostly, monthly jii saboo n ka a saba out of 80 something thousand, 90 something thousand dollars. Wow. Whereby i la monthly sales buka tambi 300, 350,000 la. I la cash power be tara 200,000 plus la. So the little amount i ye salary joo kono, miŋ ka tu ite bulu is very few. Ok. Saayiŋ n nafeeta ka i ɲininkaa fannaa miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko ŋa a moyi le, musoolu ko juuti fula le ka taa ɲiŋ marché to jaŋ, ali la ɲiŋ fish market la area la. Juuti fula ka taa jee ɲaadii le, ali ka wo taa ɲaadii le? Fo atelu la quota baŋ, fo area council la quota, o fo ɲiŋ ali ka a siyaa le baŋ? I want to know. Tooɲaa, juuti fula ka joo jaŋ. A ka joo ɲaadii le? Miŋ ye wo saabu, ɲiŋ marché operator sanji 2. Musoo bee ka sii ɲiŋ dendeŋo la. We have our own team cleaners. Minnu ye a loŋ ko every day, wulaaroo, somandaa i ka naa le, wulaaroo i ye naa i ye fitaroo ke. I ye a je le. So, luŋ kiliŋ ne mu ntolu be siiriŋ jaŋ, wulaarandiŋo. No, afa, siilinkaa, astagfirullah. Ŋa a je moo niŋ boribaa ka naa. Ntelu taa mu jaŋ, ntelu taa mu jaŋ, ntelu taa mu jaŋ ti. Niŋ i naata Fish Market jiibee, n na premises danta daameŋ. Blocksoo le bi jee. So wo blocksoo niŋ wo concrete ko bi jee, ŋa a je i ka jee saba, i ka jee safee, musoolu. I ka a fo itelu le taa. Itolu taa mu jaŋ, itolu taa mu jaŋ. Then, Aisha le bi jaŋ. N finta n ko Aisha de ko, taa duuma ko. Musoolu niŋ borobaalu naata, i ka dulaa talaa. Feŋ ye feŋ kalamuta jee le baŋ? A ko hani. N finta ŋa musoolu kumandi, n ko ali loo baŋ. Muŋ ne ali la problemoo ti? Ali ka jaŋ talaŋ talaŋ, jaŋ mu Fish Market la premises le ti. Jaŋ mu, alitolu mu area council la vendors le ti. Ali taa jee. Ok. So, musoolu naata a fo ko, i ka sii nuŋ lopitaanoo to. Aniŋ i ka sii nuŋ konoto jalamaa faŋo la. So, i naata i bayi jee le, ko i ka naa lopitaanoo fence le. I naata a fo i ye ko, minnu ko i ye ko ali naa, wolu le ko i ye ko ali taa ɲeebuŋo to. A ye taa sii ɲeebuŋo to. So, wolu ye musoolu sii ɲeebuŋo to. So, kabiriŋ wo keta, then manager miŋ bi jee, aniŋ area council ye dialogue ke concern miŋ be a neesa musoolu bondi noo, aniŋ governor. So i naata. Wo le mu governor jumaa ti? That time, Lamin Sanneh le bi jee. Lamin Sanneh le bi jee. Ok. So i naata dialogue ke. So i naata paaraalu kii naŋ pour ka musoolu ɲiŋ bondi. Musoolu ko i maŋ taa wuli la. The first day i ye a try le. Musoolu wulita. Bon, kabiriŋ musoolu wuli, musoolu taata, i ko i maŋ taa dulaa soto. Second day fanaŋ i naata naŋ. I niŋ semboo naata. I ko i be sii la by force. I ko i be sii la by force. So i ye try, wolu mu paaraa maŋ naa tara jee. So i ye try fo i ye doolu wuli i taata. But the third day, i ye paaraalu fee naŋ. Ntolu faŋ ko n na staff le wuli naŋ jaŋ 6 o'clock pour teni musoolu ka fendiroo ke. N si i bayi. Musoolu naata naŋ, i ka i wura moolu ye, baamaa ɲolu, i ka i wura moolu ye naked. Paaraalu borita. Ntolu fanaŋ borita because i ko i ka dankaroo le ke. I ye a je? Ok. So i ko i ka dankaroo le ke. So moolu bee borita. I ye musoolu fili jee, i naata i siita. So musoolu siiɲaa keta wo le ɲaama nuŋ. Ok. So kabiriŋ wo keta, n bi jee, n bi jee, n bi jee, a taata fo almost 2 months, 3 months. Fish Market bika feŋ koleke i bulu. Hani dalasoo, i bika a koleke i bulu. Area council ka naa fo konoto. Fo i ye jimbaŋ ka ye juuti koleke i buloo kono. I ye taa. N bi jee, Aisha ko, hani, miŋ fo siyaa, the late Laɲomo, wo naata naŋ. A ko, he, ba, jaŋ saayiŋ problemoo siyaata. So n bi jee rek, luŋ doo, n na marché kono tonkoŋo to jaŋ na block keta jee. N taata jee, ŋa tara musoolu le ka fitaroo ke. Kanjoo niŋ ɲiŋ fenkoo, niŋ i be, instead i ye fitaroo ke i ye taa de. Niŋ i fele fitaroo ke, peut-être i ka a ke buusoolu kono, i ye a siti, i ye a ɲoki ɲiŋ jiiboori siloo kono. Jiiboori siloo kono. I ye a je le. Sukuwo start ka commencer. Aisha ye kumandi n na. A ko, n ko, miŋ ka ke marché kono, saa a be ka ke. Niŋ musoolu ka sii daameŋ, i bika soŋ ka jee fita. Aniŋ i ye fitaroo ke fanaŋ, dantaŋo miŋ ka fitaroo ke, i ka fitaroo ke le i ye a dundi n na kotolu kono. So, saa niŋ a tara wo be ke la, saa ntolu fanaŋ na feŋ ke la le. Because i kana juuti koleke i bulu i ye taa, anduŋ fitaroo ntolu le ka naa marché fita. Ntolu le ka naa jee saba. So, niŋ ka ke, niŋ problemoo ka laariŋ ntolu kaŋ. Saa, niŋ musoo wo musu siita area council, Fish Market premises kono, i ɲanta juuti joo la le, ntolu fanaŋ wo kodoo taa n ka naa jee saba wala n ka naa sokolu bondi a la. Ok. I ye a je le. So, alitolu ka jelu le collect musoolu bulu? Dalasi 5. Dalasi 5. Janniŋ wo ka ke. Janniŋ wo ka ke. So, ŋa wo proposal dii, n naata n siita, n meeting ta. So, kabiriŋ n meeting ta. I niŋ jumaa le meeting ta? Management. I niŋ Fish Market la. Fish Market management siita. So, kabiriŋ ŋa wo fo, n ko it's fine. Ɲiŋ ye miŋ fo, it's a good idea. Ŋa musoolu kumandi naŋ baŋ, niŋ i ye kacaa. Niŋ a tara i ye musoolu too noo la, i ye bo n na dulaa to. Bo i be n toora kaŋ ne. Jaŋ mu Fish Market premises le ti. I ye taa area council le, wo le ye kenoo dii i la. So, kabiriŋ ŋa musoolu kacandi, musoolu ko i munta i kaŋ ne, i maŋ dulaa tandi. So, saayiŋ itolu miŋ naa la i sii, i be beeyaa la i ye 10 dalasoo ɲiŋ joo. Ok. I ye a je le. 10 dalasoo ɲiŋ, wala i be beeyaa la ka alitolu la 5 dalasoo joo. Yeah. I ye area council taa joo. Bari musoo wo musu siita within our premises dammaa loŋ de. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko hani i la na boundary kooma jaŋ, hani dalasi n bika a koleke i bulu. Ok. I ye a je le. We have our own premises whereby nuŋ musoolu ka daameŋ nondi. So, n naata a fo musoolu ye, n ko, saayiŋ niŋ a tara ko ali be sii la n na dulaa to, ali be 5 dalasoo joo la ntolu ye la. Ok. Because ntolu te soŋ na fanaŋ, area council naa fo n na teptepoo kaŋ, i ye a koleke, ite ye a samba, aniŋ i bika development ke moolu ye. Jee miŋ jii saboo ti. So, maaloo i bika naa wo saba. So, anduŋ fayiloo kono. Ali ye fayiloo soto jaŋ ne? Ŋa fayiloo soto jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a indicate ko. Fayiloo fele. Fayiloo ɲiŋ. Ok. N baadiŋolu, komiŋ ali ye a loŋ ɲaamiŋ, kuwolu be jaŋ ɲaamiŋ, nafa ka a bee bondi ɲoo to. Jumaa loŋ Aisata Tamba ti, n ka wo le je jaŋ foloo. Aisata Tamba is the then manager. Ok. N ka miŋ je safeeriŋ jaŋ, wo loŋ operation and management instructions, wo le be safeeriŋ jaŋ at this point of time. So, niŋ ali ye a jiibee, fayiloo ɲiŋ kono foloo, miŋ be safeeriŋ jee, wo loŋ operation and management instructions. So, ŋa taa ŋa a jiibee, kuwolu be jee ɲaadii le, I think wo be important. So, fayiloo ɲiŋ yitandi moolu la, ŋa a jiibee miŋ be jee. Minutes of understanding. Ok. So, i ka miŋ fo jaŋ ko, wo le be jaŋ. The review of the memorandum of Brikama Fish Market. I ye a je le. Ŋa wo je le, haa. This is the review of the The memorandum of Brikama Fish Market. The status, Brikama Fish Market. The principal activities. You have management structure. These are the activities. Of course. So niŋ i ye ɲiŋ bee read, miŋ kummaayaata jee wo le ɲiŋ two sentence. I ye miŋ ke jee. I ye miŋ ke jee. Mais bii sa taa noo pigeon. This book was written by who? This book was written by Japanese. Japanese and the Gambia government, na fenkoo ɲiŋ, Mr. Jobe, with the governor and area council. I don't know. Ɲiŋ maŋ ntolu tara jaŋ. You understand? Ɲiŋ actually niŋ n ko i ye ko ɲiŋ na firi, bari i ye ɲiŋ ne dii ntolu la, kabiriŋ ntolu ka naa i ye n taa dookuwo la. Bari niŋ n ko actually minnu faŋo ye a safee, bari niŋ Japanese niŋ na minnu ye ntolu taa dookuwo la, miŋ ke fisheries, wolu le ye ɲiŋ file o dii ntolu la. And this is the file we are operating. Ntolu ka operating based on this file le. I ye ɲiŋ ne dii ntolu la. Okay. You understand? So, fannaa la doo la ŋa a je jee safeeriŋ, ɲiŋ part ɲiŋ, I'm seeing something under the principal activities la category la. So, ɲiŋ principal activities la category la, muŋ ne be safeeriŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko Gambianolu ɲanta ka a loŋ? Miŋ be siiriŋ jaŋ, the main activities of Brikama Fish Market shall be as follows. Providing market facility for effective retailers and distribute of fresh fish for the population in Brikama areas. Providing vending facilities and equipment for the fish retailers, the wholesalers, providing ice flake to the fish retailers, the wholesalers, and the community, providing storage facilities for the fish retailers, maintaining the facilities of the market, and ensuring sustainability of the market operating. So niŋ i naata jee ko the garbage should be collected by the Brikama Area Council twice a day. I ye a je le? Okay. Niŋ i naata jaŋ ko septic tank should be empty by Brikama Area Council whenever it is full. Ɲiŋ part ɲiŋ repeat n ye baŋ. I ye a je le? Important. This part. N lafita i ye a read koteŋ, this part again. The garbage should be collected by Brikama Area Council twice a day. The septic tank should be empty by Brikama Area Council whenever it is full. Saayiŋ i ka ɲiŋ ne ke le baŋ? Okay, ɲiŋ portion o, n te jamfa la jee baake. Because area council niŋ fish market la, i la MOU, ntolu ka taama niŋ ɲiŋ ne la. But then manager, Aisata miŋ bi jee, i nene service o commence le ka ɲaamoo ɲiŋ koo. But time soto duŋ, pour ka ɲaamoo ɲiŋ koo, a naata ke koleyaa kuwo le ti. Jumaa le ka ɲaamoolu koo? Wo time o, kabiriŋ ɲiŋ keta nuŋ, first starting, area council ka ɲaamoo koo le. Ɲaamoo koo le, haa. Bari m bi jee le, m bi jee, koleyaa kuwo naata duŋ jee. Haa. Muŋ ne wo koleyaa kuwo ti? Wo le ɲiŋ ti ɲaamoo buka naa koo. Haa. Fo tumboo ka taa dulaa bee to. So, i niŋ Aisata naata meeting ke, aniŋ management committee. Pour miŋ be a tinna nuŋ, ɲiŋ si area sanku ke dookuwo ke. Bari i ko MOU doo le bi jee, Brikama Fish Market niŋ area council teema. Comme ça, niŋ i ye service o ke, there is a percentage i ɲanta miŋ dii la i la. Bari ɲiŋ file o kono, nte maŋ wo percentage je jee. So, wo naata ke niŋ manageable diyaamoo ti. Fo wo naata ke kuyaa ɲiŋ faŋo ti. So, i maŋ naa ɲoo moyi. Area council buka naa service o la. Anduŋ ɲiŋ jii saboo fanaŋ i buka naa a la. I buka naa a la. I ye a je le? So, wo n te jamfa la noo, wo maŋ feŋ loo baake. Wo fo niŋ then manager bi jee a si wo koyindi i la. Bari miŋ naata ke, ɲaamoo buka koo, jee buka saba. So n na moolu le faŋ ka naa ɲaamoo fita fayi i ye, n ka ɲaamoo koo n faŋ ye. N kana jee saba n faŋ ye. Bon, ɲiŋ ne, but this is the problem. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Okay. So, n baadiŋolu, komi ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, problème miŋ be jaŋ, a siyaata baake le. N na miŋ fo le. Because m bi jee, n ka taa dulaa doo fo juubee. Problème miŋ bi jee, jaŋ feasibilities was done by Brikama Area Council and the stakeholders of this community, collaboration with the fisheries. I ye a je le? Wolu le ye ɲiŋ problème bee cause. Niŋ a be a ɲaama, moolu ka miŋ fo ko marché maŋ ɲaŋ ka loo jaŋ. Bari saayiŋ marché taata a loota jaŋ. Fine. Ɲiŋ jee ka ntolu toora le. Even na health maŋ beteyaa. Ntolu be dookuwo la jaŋ, a maŋ beteyaa n to. Bari ntolu kodoo miŋ ka duŋ jaŋ, it's a waste for us. Bari fo n si a ke. Because every 3 days, ntolu ka jee miŋ saba, ite ye a loŋ ne. Bari waatoo i la moo ka sii jee. Ntolu ka waati wo waati, bari niŋ i ye a saba bii, kunuŋ suutoo taa juubee, five trip ŋa wo le taa. Bari bii wulaa wo taa juubee. Kunuŋ suutoo. Saayiŋ n ka operation faŋ bee ke suutoo le, pour maana jee kana moolu toora. I ye a je le? Bari hani i be wo la ɲaa wo ɲaa, bari madama miŋ be problème solve la, niŋ jii siloo maŋ soto miŋ ye a loŋ ko a be sinna, ɲiŋ jii problème te baŋ na noo, because marché loo la dulaalu to, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ka loo jee, jii siloo te jee. Anduŋ wo capacity te ɲiŋ buŋo kono pour que wo jii siloo siŋ. Anduŋ m maŋ a fo capacity be area council bulu, i ye a fo ko capacity te i bulu pour que jii siloo siŋ. Saayiŋ ntolu be miŋ ke la, appeal ke mansakunda kaŋ pour i ye maakoyi, pour wo jii siloo siŋ. Ɲiŋ marché problème bee tara kabiriŋ a loota fo bii, a bee mu ɲiŋ jiyo la problème ti. Anduŋ marché te musoolu miŋ ka ɲee waafi, ɲee niŋ jii le ka taa. Aniŋ i te stop la noo wo la. I te stop la noo wo la. So wo le ka jiyo ɲiŋ saabu. Ntolu ka dookuwo ke ɲaa wo ɲaa, moo bee ka a ke. Because bii kunuŋ trip luulu, janniŋ wulaaroo i taa jiibee. Taa trip luulu, wo mu jee le 15,000 dalasi. Bari saayiŋ sinindiŋ fanaŋ the same 15,000 dalasi. Bari saayiŋ a ka taa ɲaama, a ka faa wo le ɲaama. Anduŋ ka naa duŋ problème fanaŋ, ka naa duŋ samaa le kono. Niŋ samaa keta, niŋ i ye a saba bii, a ka faa le bii. Aniŋ ŋa a moyi ko wo, a maŋ ke ɲeejiyo dammaa, bari buujiyo fanaŋ ka tara jee. Non, wo le taa maŋ siyaa jee. Mostly ɲeeji le ka taa jee. Wo le taa maŋ siyaa jee. I ye a je le. Wo le taa maŋ siyaa jee. Ok. Ɲeejiyo le mu problème ti. Ɲeejiyo le mu problème ti. Ɲeejiyo le mu problème ti. Jiyo miŋ ka consume jaŋ is too much. Niŋ i ye a juubee, a be taa bo 15,000. Area council koolu la diyaamoo miŋ ti ko this fish market, a naŋ ka soroŋ ne. I ye muŋ ne soto i be miŋ fo la wo to? I ko ɲiŋ fish market naŋ soroŋ ne, because atolu maŋ tara dookuu la. Saayiŋ, fo ite sonta wo la le baŋ, fo i maŋ soŋ wo la, wala i ye muŋ ne soto i be miŋ fo la wo fannaa? Ntolu la dookuwo ɲiŋ te a je noo la. Because moo miŋ ye a loŋ ko, miŋ mu problème ti jaŋ, wo le ɲiŋ ko area council ko i be lafiriŋ ne, i ko purposely. I ko kabiriŋ marché loota, they will think that these people will hand over everything to them. Itelu ye wo le miira. I la miiraloo to wo le ti. Because itolu le ko be facilitate, i ye a bula comme niŋ jaŋ banta, i be marché, fish baa cika la i ye a dii i la. So kabiriŋ luŋ miŋ na fish maŋ a cika i maŋ a dii i la, kabiriŋ wo luŋo le, area council niŋ jaŋ buka beŋ noo. Wo le be problème kono. Kabiriŋ wo luŋo fo bii, area council buka service o ke i ɲanta a ke la ɲaamiŋ. Area council musoolu be naŋ jaŋ for the sake of sabotage. Pour que jaŋ congest. I kana ka fenkoo taa jee, i buka service o ke. Because i le purposely, i le faŋo la fonte. I ko bias le keta jaŋ, itolu ɲiŋ marché ɲiŋ te a cika la, i te a dii la i la le. Anduŋ ɲiŋ marché ɲiŋ niŋ cikata naa dii la area council la, tonniŋ bii musoolu janjanta jaŋ. Tonniŋ janjanta. Janjanta jaŋ. Marché kamoo miŋ be jee, i ye a dii marché committee, i maŋ a samba noo. Moo wo moo ɲiŋ jiyo ka wo saba. Marché committee le ka a samba. Because itolu maŋ a samba noo. Niŋ a faata a buka samba noo. Motoo te i bulu. Wo le problème o niŋ grievance be niŋ fish market niŋ i teema. So, ɲiŋ newly people miŋ naata jee maŋ understand. Miŋ ye marché understand baake, if you want to get the detail, go to Lamin Sanneh. Lamin Sanneh ti. Governor. Okay, governor of West Coast region. Marché la loan na everything, a effort niŋ everything bee ke jee. Ate le ye a bee loŋ. A marché loo ɲaa, a naata ɲaama loo ɲaa, a be a bee explain ne. Bari area council ka ntolu toora, i ka juuti kaniŋ fo tepoo kaŋ, fo stepoo kaŋ. I buka service ke, i buka feŋ ke. Anduŋ ite nda kile jee. I niŋ wolu ye memorandum safee. Miŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ, ba kayitoo bala. I ye baŋ a la. I ka juuti kaniŋ jee. Ok, atolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, ɲiŋ ne mu fayiloo ɲiŋ ti, janniŋ ali be a fo la ko we read it by ourselves. Ɲiŋ fayiloo niŋ i ye a jiibee fanaŋ, fayiloo ɲiŋ is a clear fenkoo le mu, bari Aisata la time wo le mu, Aisata Bojang time wo le mu. Aisata la manager ti nuŋ by then. So i be a realize la ko ɲiŋ fayiloo mu authentic fayiloo le ti. Bari nevertheless, niŋ area council koolu fanaŋ be a kata la le pour niŋ i ye ɲoo je. So saayiŋ, muŋ ne be ke i la yaamaroo ti adamoo, bari itolu ko ɲiŋ dulaa naŋ ka soroŋ ne. Saayiŋ ite la jeroo to, fish market, a naŋ ka soroŋ ne baŋ fo a maŋ ɲaŋ na soroŋ na? Niŋ a tara like, ali ka ɲiŋ problème ɲiŋ bee face, aniŋ moolu be tooroo kono, aniŋ atolu faŋo be tooroo kono. Ite la jeroo to, fish market naŋ soroŋ na le baŋ ko itolu ye a fo ɲaamiŋ? Ite la jeroo to loŋ. Yaa, nte la jeroo to. Any problem, there must be solution. Yes. Saayiŋ saayiŋ teŋ, solution be find out pour que marché dadaa. Last week, ministry ye moo kii naŋ, PS, aniŋ doo la representative from the area council. N taata governor yaa. But a tara nuŋ, ntolu fanaŋ ye complain o dii le. Ŋa safeeroo ke dulaa to. Bari ɲaa labaŋo, na PS miŋ be jee, a finti naa ko a lafita maakoyiroo ke la pour que na jii siloo ɲiŋ dadaa. I ye gang-work contract. A naata i ye survey ke. Gang-work la survey report fele laariŋ. Wo le jumaa ti, wo le ɲiŋ ti? Haa. Ok. I la survey report mu ɲiŋ ne ti. They make a recommendation. Miŋ ye a loŋ, i be a toŋ na le, moolu ye a je foloo. I ko ɲiŋ ne mu muŋ ti kayiti, muŋ kayiti le ɲiŋ ti? Gang-work la report ye survey miŋ ke pour que jii siloo ɲiŋ dadaa. Brikama Fish Market. Ok. Aniŋ Brikama faŋ marché faŋo. Because niŋ i be jii siloo dadaa, fo wo bee ɲanta ka dadaa. Niŋ wo bee maŋ dadaa, problème o loŋ. Tooɲaa loŋ. Ɲiŋ jii sili problème maŋ ke Brikama Fish Market dammaa ti. Brikama marché faŋo la problème wo le mu. Ok. I ye a je le. So, kabiriŋ wolu ye studies ke, so they came out with this recommendation ko, i ye itolu la recommendation o fula le ti, short term aniŋ long term. Saayiŋ saayiŋ teŋ samaa siita. Saayiŋ teŋ government ye septic tank o, i ye wo allocate Fish Market ye. I ka jio saba. Niŋ wo bota jee, projet doo fanaŋ miŋ ɲanta ka naa, i ɲanta dookuwo miŋ ke la, it will take them 1 year puru i ye ɲiŋ dulaa dookuu. And the project cost, miŋ be a dookuu la is 80 million. 18 million. 80 million puru ka wo sewage system o yindi la. 80 million, i la recommendation o le. Recommendation o de, i ye miŋ fanaŋ safee jee, jio la waste is 15,000 liters. Miŋ ɲanta ka sii. Miŋ ye a loŋ ko every 3, 500 millimeters ponds ɲanta ko miŋ jio ɲanta discharge la daamiŋ. Wo fanaŋ ɲanta ka siŋ. So, wo le ye a niŋ cost dadaa. So, kabiriŋ ɲiŋ meeting ta jee, n na last conclusion o n na meeting o ɲiŋ, wo le ɲiŋ de ko ŋa a jiibee, ŋa moolu invite baŋ, septic tank o meŋ bulu. Aniŋ niŋ baana baanoo le sii. Don't forget, huh? Yeah, niŋ baana baanoo le sii. Recording ɲiŋ, haa. You understand? Ok, niŋ baana baanoo siita, niŋ area council le sii, niŋ gang work be i la second investigation o ke la le. Wo de i lafita ka marché bee empty le. Baana baanoo bee vacate la le. I ye marché ɲiŋ surround foloo. I si a jiibee dookuwo ɲiŋ ke la ɲaamiŋ. Saayiŋ teŋ wo le be pipeline o ɲiŋ kono. Ok. So saayiŋ teŋ, bii yaa n ka taa wo le marché jiibee la teŋ. Niŋ n taata wo jiibee, niŋ n naata, Mantaɲe be recommendation o safee la, a samba governor office. Ok. Saayiŋ miŋ ɲanta ke. So gang work ɲanta muru la naŋ jaŋ ne, ka naa ke la studies ke. Ka naa ka a jiibee, a ɲanta ka dookuu ɲaamiŋ saayiŋ kuu tariŋ kono. Saayiŋ m be wo stage le to. Haa, bii n ka taa wo process o. Ok. Bari miŋ mu area council la problème o ti, Mantaɲe ye safee le ko, n na wo diyaamu dulaa, i ye dulaa le allocate, komi safee niŋ a tara marché si ɲiŋ bondi jaŋ temporarily, i ye jee dii i la. N naata sabotage ti jee. Meŋ ne keta wo sabotage? I ye a je letter miŋ safee naŋ. No. Letter wo safee naŋ ko marché ɲeeboo niŋ i be allocate la puru maintenance ke, wo le ye taa Ɲambayi forest. Ɲambayi marché to. I ye doolu fii Bafut jee, i ko baala baala te ɲaama. Wo si possible noo? A te possible noo la. Anduŋ waatoo n ka bo jee, ɲiŋ ne fo ko, i si dry cleaning ke, komi n si a fo i ye ko ɲiŋ siyata ke la jee. Just i ye taabuloolu pempeŋ fenkoo kooma, physical plant kooma, i ye a filiniŋo bi jee. I si baala maanoo allocate jee, i si a je dookuwo si ke noo jaŋ. Jaŋ. Bari bii saayiŋ teŋ, i ye letter, i ye reply naŋ wo le la ko, Ɲambayi market o, i si allocate noo wo, i ye a loŋ wo te possible. So, that means niŋ wo keta moo bee be taa la marché, Ɲambayi market o le to ka taa ka ɲee saŋ naŋ jee, i ye naa muru naŋ. I ye naa muru naŋ jaŋ. Ok. So, saayiŋ, after n na moolu fanaŋ, fisheries be dookuwo le niŋ gang work, puru Martin si jaŋ settle noo. Bari problème meeta le. Minister naata jaŋ, député naata jaŋ, vice president naata jaŋ. Miŋ maŋ ɲiŋ problème o loŋ, a maŋ siyaa. Journalist olu, alitolu waati wo waati ali bi jaŋ, ali be a send la media. Bari nte ka problème o miŋ faŋ blame, niŋ i naata a jiibee problème o faŋ bee, area council le ye a saabu. Fo i maŋ expert soto baŋ through their feasibility studies. Ntolu dookuu la, ntolu taa doo, kabiriŋ jaŋ Bantee ntolu taa dookuwo la. Anduŋ ntolu la dookuwo miŋ, miŋ fo n ko le ke. Niŋ ntolu miŋ loota, niŋ i la dookuwo miŋ ɲaa fee, i be a fo la ali bo jee. Bari kabiriŋ marché ka naa, jamaa le jaŋ feasibility studies ke? Itolu lom. According to i ye a fo ɲaamiŋ. Itolu lom, file doo faŋ be jaŋ baŋ ŋa a samba governor yaa, itolu miŋ be a sign, bee too bi jee. Fo i maŋ site soto. Yeah. Kodi ite la jeeroo to, i la kamfaa daa mu miŋ ti, wo miŋ ye a tinna i maŋ tara ɲiŋ dookuwolu ke kaŋ, komi i ye a sign ɲaamiŋ nuŋ. Kodi i ye a tara, kodi i maŋ a miira fanaŋ, ali buka demandoo miŋ fanaŋ dii la, kodi wolu fanaŋ mu wo saabu baŋ? Ɲininkaaroo lom. Haa, tooɲaa. Haa. Because niŋ itolu fanaŋ maŋ diyaamu la. Haa. Niŋ daa miŋ, i ka ɲiŋ ne fo ko, percentage bi jee Fish Market ɲanta ka miŋ dii la. So, saayiŋ i buka wo dii la. Bari Fish Market fanaŋ ko, service o miŋ ɲanta miŋ render yaa, i buka wo ke. So, saayiŋ ali ye wo kuwo laa ɲaadii le? Wo le ye a kuntu. Fish Market ŋa tirakitoo le bii ŋa a soto, n diyaamuta mansakundaa, ŋa safeeroo ke mansakundaa, mansakundaa tirakitoo dii n na. N ka naa wolu ɲaamoo ko. N ka naa n ka a fayi n faŋo ye. N ka naa n ɲanta kodoo miŋ dii la, n ka feeroo saŋ wo la, n ka naa tirakitoo maintenance wo la. N ka naa ɲaamoo fayi. Aniŋ tirakitoo niŋ i ye a jiibee bii, a nafaa warata area council dii naŋ ntolu ti. Ntolu niŋ i naata a jiibee, ntolu la ɲeekuŋo, moolu le ka naa a kamma ka taa manufacture, a ka a ke siisee la domoroo ti. Niŋ i taata jee, ŋa taa i ye a jiibee, i be a je la a ke paana baalu kono. Ɲiŋ marché bee, ka bo naŋ Ɲambayi, ka bo naŋ Neema, garage o kono, haafoo bee ka naa ɲaamoo fayi jaŋ ne to suutoo. Ɲiŋ tirakitoo kono. Niŋ i maŋ lafi la, suu doo i naa, i niŋ moolu te. Moolu niŋ sayikuloolu niŋ sareetoolu ka naa ka ɲaamoo fayi jee. Fo wo mu ntolu la dookuwo le ti. Wo maŋ ke ali la dookuwo ti. And we are responsible only for Fish Waste. Aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i be siriŋ na premises kono. Yeah. Aniŋ tarakitoo jiibee trip fula, trip saba ko le ke. Ɲeebuŋ dammaa si wo soto noo? Niŋ i naata marsee bee kono jiibee, dulaa ti jee miŋ ye a loŋ ko i ye a allocate puru ɲaamoo fayi dulaa. Niŋ i ye fitiroo ke paree de, bee ka naa jaŋ ne to i ye naa fayi jee. Ɲaamoo fayi dulaa te marsee kono, kamantaŋ teneŋ fo ɲaŋ, muntoo loŋ. Ntolu la jaŋ dammaa loŋ. Niŋ doo fanaŋ kamfara luŋ doo, niŋ n loota jaŋ luŋ miŋ na jaŋ, niŋ n ko moo la ɲaamoo fayi la jaŋ, diyaamoo miŋ ka ke i buka a loŋ. Yeah. Nte ka a fo ali bula jee, n bee be ɲoo kono le. Ɲiŋ marsee josee tompoo loŋ Brikama Area Council kono. Niŋ ɲoo moyi, jaŋ te operate noo without the consent of Area Council. Area Council. Anyway, m be naa conclude la, so we go into short break and after we will be right back. Ŋa naa conclude. National TV, jali ŋaali kontoŋ ne, Alla loodulaalu ɲiŋ ɲaa. Subscribe, like and share, because more educative things are coming from you. Is the best National TV. Please don't forget to subscribe, like and share our videos. Let's get Use your voice to change the world. Baadiŋolu, hani bii doroŋ ka ali hakkili bulandi, ɲiŋ ne mu problemoo ti miŋ ye a loŋ ko, n si a fo ko ɲiŋ ne mu issue ti between Fish Market aniŋ Brikama Area Council. Bari responsibility, niŋ ite ye responsibility soto, i maŋ tara i la responsibility ke kaŋ, wo ka problemoo le naati naŋ miŋ ye a loŋ ko a ka koleyaa le janniŋ a ka solve. Bari n jikita ko niŋ n diyaamuta, kuwo doolu bi jee, wolu be daŋ na le. Ɲiŋ ne mu issue ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ, bari n lafita ka miŋ ke doroŋ, bii n taa bee kacaa noo la. N si miŋ ke noo doroŋ, ŋa programme ɲiŋ ŋa conclude, ŋa taa on the ground, ŋa finding fanaŋ ke wo to. Wo kono niŋ n murunta naŋ, then we will know how to end this solution. And then m be a loŋ na le fanaŋ ɲiŋ problem fanaŋ be solve la ɲaadii le. But fanaŋ ka moolu hakkili bulandi, ɲiŋ mu ntolu bee la responsibility le ti. Bari jaŋ, marsee to jaŋ, ntolu la musoolu la ka naa jaŋ, ntolu la baarinkelu ka naa jaŋ, n na dindiŋolu la ka naa jaŋ, sendiroolu la. And then ntolu bee ka domoroo miŋ bee domo, a bee ka bo ɲiŋ marseelu to. Woto niŋ marsee seneyaata, a seneyaata ntolu le ye, niŋ a tiɲaata fanaŋ, a tiɲaata ntolu le ye. Saayiŋ ite be ɲiŋ video ɲiŋ, i be a conclude la ɲaadii le? Programme ɲiŋ, i be a conclude la ɲaadii le? Bari m be muru la naŋ jaŋ ne. N stop daamiŋ ŋa jee ending, ŋa clear information soto from ali la category. And then wo kono m be lafi la ka manager faŋo soto le, miŋ ye a loŋ ko ate le be marariŋ ite faŋo la, ate le be marariŋ Fish Market la, ɲiŋ tembeŋ na. So, n lafita i be ɲiŋ programme ɲiŋ, i be a kumfaa la ɲaadii le? Nte programme o, nte be a kumfaa la miŋ na, nte be atolu daani na, atolu journalistolu. Atolu safeerilaalu minnu ka naa jaŋ. Nte fanaŋ meeta bataariŋ ne. Saayiŋ niŋ ite fanaŋ saayiŋ meŋ effort si ke noo. Ntolu saayiŋ teŋ, m be sulariŋ motoolu la. Puru miŋ be a jii sabala moto. Niŋ ŋa wo soto teŋ, wo si ke n na short term plan o ti. Marsee maŋ capacity soto puru ka jii moto ɲiŋ soto. Bari saayiŋ niŋ ntolu fanaŋ ŋa moo wo moo soto miŋ ye a loŋ ko a si maakoyi noo moto to, saayiŋ teŋ, wo be kummaa baake la le. Because Brikama bee niŋ i naata a jiibee, saayiŋ ne moto faŋo sotaata moo bulu jaŋ faŋ. I ka bo hire naŋ ka wo naŋ Serekunda. Aniŋ moto ye bo wuli naŋ Serekunda, niŋ a ye fanaŋ je, a ye service o taa jaŋ. A ye taa doŋ fo jana Serekunda, a be koleyaa la baake le. Aniŋ kuu kiliŋ fanaŋ bi jee, koleyaa kuu baa la wo ti. Wo le NEA ti. Dump site. Saayiŋ teŋ n na moolu ka koleyaa kuu baa soto wo to. I ɲanta jee bondi la daamiŋ, a te n bulu. A te Brikama bulu. Ɲiŋ samaa kumaasita, miŋ ka n na fenkoo taa saayiŋ, moolu ka a fo a ye gaadi noo ka taa boŋ jee. Bari saayiŋ teŋ wo ka stop. Saayiŋ teŋ moto niŋ i be a taa la jaŋ, i be a joo la kodi baalu la. Because noo fo a ye taa fo Kotu a ye taa boŋ jee. Saayiŋ teŋ niŋ n si diyaamu noo, wo fanaŋ NEA ke, i si dulaa allocate noo moolu ye n si jee boŋ jee. Niŋ moto fanaŋ soto, wo fanaŋ mu a noo la koleyaa kuu baa le. M be moo bee daani na. Niŋ i si n buloo fayi noo ɲoo kaŋ, i ye n maakoyi noo moto to, miŋ be a tinna noo, ɲiŋ problemoo ɲiŋ si baŋ noo. Parce que ntolu la problemoo bee taata naata moto loŋ. Tooɲaa loŋ. Moto le n na problemoo ti, jee miŋ ka finti. Saayiŋ mansakundaa duŋ, ali maŋ wo fanaŋ approach? M be mansakundaa niŋ wo dookuwo kaŋ ne. Wo le ɲiŋ gang work ti. Niŋ mansakundaa be a kaŋ ne, wo le be i la finance ke kaŋ ne. I be i la dookuwo kaŋ ne saayiŋ. I be a kaŋ ne aniŋ semboo la. Aniŋ ka taa miŋ dookuwo miŋ faŋo, nte ka miŋ fintoo miŋ ke, ka taa mansakundaa la dookuwo la. Wo le ka n bula haajoo la, m be research kaŋ ne. Mansakundaa ye assurance dii n na ko, inshallah, ɲinaŋ i be a dookuu la. So, wo siloo ɲiŋ m be wo taamandi kaŋ. Baawo mansakundaa kuu be ka tariyaa. Atolu fanaŋ naata la ko, ŋa moolu soto noo. Moolu be jaŋ miŋ ye a loŋ ko jaŋ, Brikama warata ntolu le taa mu. Tooɲaa loŋ. Moolu be jee miŋ ye a loŋ i si maakoyi noo moto to. Tooɲaa loŋ. Marsee capacity miŋ ko a te marsee moto saŋ na noo. Tooɲaa loŋ. Miŋ ye a loŋ ko a si a faŋ samba noo. Bari niŋ i ye moo blame la, Gambia noo blame o ka siyaa moo kaŋ ne. Bari miŋ ɲanta a kaŋ niŋ a ye solution o fo i ye, i be taa maakoyi, i be i tu a blame la. Tooɲaa loŋ. Saayiŋ ntolu be moo bee daani na miŋ be a tinna ko, i ye maakoyi moto to. Miŋ ye a loŋ ko, dookuwo si sooneeyaa ntolu buloo kono. Tooɲaa. Ntolu kabiriŋ marsee loota fo bii, moto mu n na koleyaa kuwo le ti. Tooɲaa loŋ. Wo maŋ samba noo, ntolu ko ɲina buloo kono. Woto saayiŋ, ka programme Programoo kunfaa, wo le ɲiŋ ti ko moo kiliŋ doroŋ buka dookuwo ke noo. Banku dookuwo le mu, n si a kata baake, ŋa kafu ɲoo kaŋ, ŋa ɲiŋ marché ŋa i maakoyi. N be i maakoyi la ɲaadii le, wo le mu a fo ɲaamiŋ, wo le mu i suulata motoolu la, miŋ ye a loŋ ko a si ɲiŋ jiyolu saba noo le every time, ka taa ka a boŋ. Wo mu kiliŋ ne ti. Fulanjaŋo mu miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko i ko i maŋ dumping sites fanaŋ soto. Bari niŋ i ye a tara motoo wo bo la jaŋ ka taa fo Bakoteh, wo be siyaa la baake le. A la kodoo ɲiŋ be siyaa la baake le. Bari niŋ i ye a tara misaali tenteŋ kodoo ɲiŋ, i ye dumping site soto Brikama kono jaŋ, wo fanaŋ be easy la le, pour ɲiŋ kamma ko dookuwo ɲiŋ ye sooneyaa. Woto n baadiŋolu, ɲiŋ ne mu n na dookuwo ti, anduŋ VM International TV, ate a be korosiroo la ka kuwolu kisi kisi, kuwolu minnu ye a loŋ ko a be moolu toora kaŋ individually, collectively, ka a fintindi pour moolu ye deŋ a la, i ye a kuwo daŋ, anduŋ a kuwo te daŋ noo la, niŋ a tara ali maŋ tooɲaa loŋ. Woto ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, miŋ ye a loŋ ko ŋa miŋ soto Fish Market buloo kono, anduŋ area council fanaŋ taa, n be feeroolu fanaŋ landi la le, pour ɲiŋ kamma ko wolu fanaŋ taa ye naa naŋ, ŋa a jiibee n be a evaluate la ɲaadii le, ŋa a jiibee n be a landi la ɲaadii le, pour ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ baŋ. Niŋ n futata ɲiŋ tembe na doroŋ, n be n na caméramanoo kontoŋ na, a too duŋ faŋ? Sidiya. Sidiya. N be n na caméramanoo kontoŋ na Sidiya, bii ate le muta kuu jaŋ. Nte fanaŋ na problemoo mu miŋ ti, wo le mu camera ti, bari n na camera, poliisoolu ye a tee le, anduŋ a be kummaayaa la le, ate bulu ye a loŋ ko ali ka n jiibee, anduŋ niŋ ali lafita ka kuma seneŋo soto, dukara ali n fanaŋ maakoyi camera kendoolu la, pour ɲiŋ kamma ko dookuwo ɲiŋ si sooneyaa noo nte faŋo buloo kono, dookuwo ɲiŋ moo jamaa si i faŋo nafaa noo wo fannaa ɲiŋ to. Woto ɲiŋ futata ɲiŋ tembe na doroŋ ka alitolu bee tentu, alitolu miŋ ye a loŋ ko ali ka n jiibee foɲoo kono from diaspora, ka naa Gambia, ka taa banku doolu la, ka ali bee kontoŋ doroŋ, ali too niŋ ali kontoŋ, ali be dookuu kendoo la, ka ɲiŋ videolu share, ka like, aniŋ ka comment, wo doroŋ, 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 wo mu recommendationolu ti nte yaa. Woto hani bii doroŋ, ɲiŋ ne mu n na dookuwo ti, n be miŋ ke kaŋ, ka a fo ali ye doroŋ, ali a baraka baake, Fish Market, n be muru la naŋ jaŋ ne kotenke, ka kibaaroo ɲiŋ continuer, n stopta daamiŋ. Ali a baraka, au revoir. Baraka baake. Ok. N be ali fee kanoo le la, VM Show, n be ali fee daloo le la, VM Show, ali naa naŋ jaŋ niŋ n be si a la walla kanoo faŋo le dunta n na ɲiŋ ye n jusoo tumbu. VM Show, n be ali fee kanoo le la, mun na VM, n be fee daloo le la. A pacaki, ali a follow de, wo bitoŋ ndiŋo ɲiŋ. VM Show, waatoo ti jee de. Ali ali bulu kondiŋo diki jee, ali ka a follow. Wo wuleerindiŋo ɲiŋ. Ali wo diki de, ali ka a follow de. VM Show, Ɲancoo bi jee, D Jobs bi jee, VM bi jee. Dimba. Use your voice to change the world through VM International TV. VM International TV. Jali ŋa ali kontoŋ ne, ali la loodulaa le ɲiŋ ɲaa. Subscribe, like and share, because more educative things are coming from you. TV is the best online TV. Please don't forget to subscribe, like and share our videos.